On n'eo ket re gleb an douar war-lerc'h an dervezh paset. 'Eus ket bet glav a-walc'h. Pehini emaout o klask là, Yvon? Fav. Ar fav, an derv. Ah ya. D'abord il va, il va Bah ouais. Mm. Hag ar brulu ivez. Ket a strakañ brulu er Menez Are e vez lavaret, non? Ya, brulu da Menez Are. Hein? On est peus ober? Ma gra. Strak anezhan. Strak anezhañ. Allez. Unan? Ya. Bah. Ne ra ket kalz, hein. Treut eo. E ar re wenn a ra strak muioc'h evit ar re c'hlas. Ah ya? Un tammig pas kement-se, hein. Marteze, n'on ket barrek, gra te. Ur blemenn dañjerus eo, hein? Ya. Non, ne. Treut eo. Myriam aussi. Ah. Strakal brulu. Ya. Stank, stank e benn. Evit lavarout va te faire foutre, ket a straka brulu er Menez Are, quoi. Ah, ya. Ah, ok. Eo. Non. Meus ket graet kalz ez yaouank. Ba oui, meus ket graet. Quel bugel. Bon. Ah, Un tammig bihan, gwelloc'h. Gwelloc'h eo. Bon, difennet eo drebiñ anezho, hein, mais hein.